Arpu pijo tadi. Ladak neli banang thebang lo, nanglitum kadokave ta ning hanghe pupe. Di? Aning kehang abang do. Seta asorkar pensi ladak awas nangkipipe. Sorkar pen thang nangkipi ave ladak. Lalo he. Si hajar punon don marli korte marli atum. Sorkar pen le non amat nangpipe pusitame ilitum osomar abang school ketoidun ington abang ne. Kalang. Si tuve ta ladak Vothatlangso master aphan ta putekanglo, nangli pini pen amat class abang continue nangpo. Lapen nangli dak osomar odet pu abangke dak aphi do-i pu pini sonda. Kalang. Dak school dokok le labangso school hatpet pen hapan kedun abangke kopine son bak aphi do nai mati. Oh. Labangso aphi kedo pusi dak osomar school pen kedo dak. Lalo he. Lasi labangso ahu aphi abangke pini abangke pavi nanglo. Nangli abang ta lo than pamelo. Lapen ke ladak arat atum abang ta piu piu pen osomar ketoidun. Lalote dak school do. Non labangso school ladak pen kangjarpo. Kangjarpo. Bang throksi vetlo. Osomar. Labang throksi vetlo pulo tangte moning abangke avedetpo. Avedetlo pulote dak school avelo. Anke mo ilitum abangke sungripo mo ke. Di. Long thelo. Lalo. Laso apotsi hajar non marli. Ladak ke tebok het apot. Non pen an abangke tui neli master ta untik putikang la he. Untik putikang pen ke alang master chechak dunlo pu alang ta arjulong la he. Labangso kachechak ateng pen abangke neli bor-ipo pu.